Aviáu pas jamai pensat a la mòrt, mai ara fàcia au dangier, èra la soleta causa que pensave. Èra estrange perque ressentiáu pas la paur, mai au contrari, me sentiáu lèste. Se compreniáu pas la rason d'aquò, sabiáu una causa: una persona qu'amave èra en dangier per me sauvar. Calabrun. Bella vai viure emé son paire dins una pichona vila que i dison Forks. Aquí rescòntra Edward, un jovent misteriós e fòrça bèu. Bella se sent atrivada per Edward, mai compren lèu qu'eu es diferent. Edward es un tira-sang. Pasmens, es pas dangierós per ela. Mai son amor es complicat. Bella es en dangier perque d'autri tira-sang menaçon sa vida. Quora James, un tira-sang caçaire, vòu atacar Bella, Edward e sa familha la defendon. Après una batèsta, Bella es sauvada, mai compren que sa vida sarà pas jamai normala. Edward vòu rompre emé Bella per la protegir, mai son amor es tròp fòrt. Bella accèpta de viure emé la risca perque Edward es l'amor de sa vida.